Zulm her se merdiman girt keno. Mehmet Şahin. Di roja nevîna Nîsana 2001 de bi tank û top û çekanê herî giranan şeveqê Sibayî de bi ser keyê min digirot. Biyê çek û cebilxaneyê xwe yê herî giranan waştê ma timê şarî de suçdar nîşan bide. Ma ses mamosteyî û bu dersan kesî ameyê bintim kirdiş. Verê timanê gedeyanê ma de ma erdo kerdî derg bi lingan damaro fekê lûleyê çekanê xwe na serê ma sero. Yani işkenceyê ma di zerreyê keyanê ma de verê timanê gedeyanê ma de dest pêkert. Di girtîgehê ro gerayişê keyeyê min de çeka bi lûleyê dergî ki miyan di zaf malzeme û nuşteyî û kitêbî fîna ki keyeyê min de vîra bî nuşt bî û waşteke ez îmzî bikerî. Qabe îmzî kerdîşê girtî ki işkenceyeke keyê de dest pêkert, dest rocî berdewam kert. Bi ser de badê dest rocan îfadeyeke qabê min hedirê kerd bî waşte ez çim girotî û newanî îmzî bikerî. Ez kewt bî çalakiya girêvê weşanî. Girotîşê ma miyanê şarê Şirnexê de veng dabî û miyanê şarê de acizî virajiyabî. Bi sayeyê paştî dayîşê şarê Şirnexê û xweverdayîşê xwe belkî ez kiştîş ra xelêşiya. La ez neşîka lingan xweser finderî. Min nigirtek û nizî îfade îmzî kert. Ez û hevalê min vetî ver mehkema. Gayeyê înanê bî ki di şexsê ma de muxalefet û civakiyeke Şirnex di viraziyo bifetesnê û tesviye bikere. Loma ma merhaba dabî kamî hemê maya girê dabî. Dosyaya ma girt kerdbî. Hîris hîrikêşî ra pek ameyene. Hemeyê ki ma dir amevî bintim kerdiş. Badê dest rocanê bu işkenceyanê giranan wexto ku ma birdî adliye ver mahkeme şarê Şirnexê bi hezaran kes verê adliye dikom bî û roma wayîr vêciya. Çîyo ki serdestanê Şirnexê waşt bê pek neame. Ters û beveng kerdîşê înan bi ser nekevt. Her se şarê Şirnexê ters û xof û zilmê înan şikna. Bikilmî ma bin nikewtî. Î bin kewtî. Loma ez her tim şarê Şirnexê bi hurmet vîr arena. Di mehkeme de ses tera mamosteyî ma dest kesî amey hefs kerdiş. Dosyaya ma şawut mehkemeya asayişiya devletiya Amedî. Ma dest rocî hefsê Şirnexê di mendî peyra ma sevqê hefsê Merdînî kerdî. Rojnamevan û namdar Celal başlangıcî nî qewemnayên Şirnexê bê hukuk û bê edaletî binê nameyê Şirnex Cumhuriyetî de di rojnameyê radîkalî de nûştî. Menga Nîsana 2001 de wexto ku ez ameya girotîş hevala min û hîrî gedeyê min ê çar, ses û dest yew sereyî tenimendî. Wexto ku ez hefsê Şirnexê ra reşawit hefsê Merdînê ki şî amet verê malbetê min. Hevala min û gedeyê min her hefte qabê vînayîşê min amet ra ameyê Merdîn. Badê hîrî mengî ma hemê tehliye bî. Ma ses mamosteyî min şextê ses şaristanan bî. Şaristanê Sinopî barê min kewt bî. Min verê xwe şa Sinop, ez şiya Sinop. Gedeyê min û hevala min di amet dimendî. Ma bi qasê panserî yew bînan ra dûrimendî. Di bintim kerdîş ra heta peynî min şext biyayîşê ma bi malbatî zaf deç û trajediyê bi êş û canîvînayî. Ez qabekî qarşî bê hukukiyan û neheqiyan biveng nemenda hewcî bî ez bi ameyê xelat kerdîş. La ez û malbatê xwe bi bêhukukî û neheqiya herî girt û herî bê exlaqî ra rê bi rê mendî. Gedeyê min panserî bê babî mendî. Şadî û bextewariya înan hêvî û bendewariya înanê herî mühim gedetiya înan amî diznayîş. Degemeyê badê çar serran
qenaat kerd ki ro ma neheki ameyî kirdiş û ma heme berat kirdi. Yani tar sirri bade joy degeme maravat pardon. Ya neheki û zilmo ki ciyayişê ma ser û bino kerd û panser ezab bi mada antiş bi pardon neqîdiyeno. Yê birînê xoreyî de biyê a ano birhêtî baş nebene. Heta înanekî no zilm ro ma kerd hesab ne de ez û malbatê xwe nî pergalî efû nekene. Ez efû bikirî ki gedeyê min înan efû nekene. Bade wîst yew sirrî serra 2000 wîst didi menga Heziran û Amed. Fînakî yeno zanayîş di serra 2013 de hewlê derbeyek virajiya. Erdoganî nî hewlê darbeyê xorê fîna Lütfî Homayê vîna û bi hezaran karker û karmendê Kurdî îhraç kirdi. Ez zî bi hezaran kes re yêwa. Di serra 2013 de wîst nivînê citmeng di wîst didi serrya mamosteyiya xwe de îhraç biya. Badeke ez îhraç biya min dest bi rojnamegirî kerd. Di roja hêştinê Hîzranê de şeveqê Sodirê de bi girûmîniya berê keyê ma hişyar bî. Polîsan bi ser keyê ma de girot bî. Di qerarê rogerayîş û binçim kerdîşê de sedem çiyo neamebî nuştîş. Badeke ez kerda qereqol û min hevalê xwe rojnamevanî vînayê min fam kerd ki ena ray ez biya terorîst rojnamevan. Yani rojnamevano terorîst. Eke ti Kurd û mixalîf bê ti çi kar kenê bike, ti terorîstî. Coka serra hewtayê Kurdan terorîstî. Ma wîst yew rojnamevanî amevî binçim kerdîş. Ma heşt rojî binê çimî de mendî. Yew pers mara nepersa. Ma nezana ki suçê ma çi yo. Bade heşt rojan ma vêtî verê dozgirî ayî zî suçê ma mara nevat. Tayî persê elewatiyê ki derbarê karê ma yê rojnamegirî de hewcî bî qet mara neamevî persayîş mara persay. Wîst yew rojnamevanan ra ma dest ses rojnamevanî girotî û eştî hefs. Ses mengiyo ma di hefsê evlehiya berzeya humara yewine û dideyine de manene. Hemayî ki dosya sero qerara limitîşî devam keno û angaşname neamû nuştîş û hemayî ki ma nezanî suç û qebehetê ma çi yo. La qabê ki ma hefsanê evlehiya berzan de yenê girotîş ma zanê ki ma merdimê zaf tehlûkeyînê. Belê ro goreyê 2000 de rolê min nebediliyo. Maxlesê min zî nebediliyo. Ez reyna terorîst û reyna mehkûma. La profilê ziyaretkaranê min de bedelnayîşê zaf mühîm est. Gedeyê qicê 2000 de bîyê girt û kamîl bî. Îzî bîyê mayê. Bîyê qewetê paştiya min.